Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour. Ravi de vous retrouver pour ce flash d'information. Au Burkina Faso, l'usage de l'argent liquide est en nette progression, a constaté la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest, BCAO. Selon elle, l'utilisation des billets et pièces a atteint une hausse de 27% depuis 2023 en raison du recours encore très répandu au paiement en espèces dans la vie quotidienne. Et explique également cette progression par le dynamisme économique, l'essor du secteur aurifère largement basé sur des paiements en espèces et la préférence des populations pour le cash. Pour répondre à cette demande, l'institution a augmenté l'émission de billets, injectant plus de 1156 milliards de francs CFA en un an, avec un accent sur les petites coupures. Les douanes ont saisi hier dimanche de la drogue dissimulée dans un car de transport en commun appartenant à la société Staff au poste de New sur l'axe Ouagadougou-Ouahigouya. La découverte a été faite lors d'un contrôle de routine parmi les bagages des passagers. Le présumé propriétaire des colis a pris la fuite au moment de l'intervention. Les produits ont été mis sous scellé pour les besoins de l'enquête, tandis que le véhicule a été autorisé à poursuivre son trajet après les vérifications d'usage. Les organisations de veille citoyenne de l'espace des États du Sahel annoncent des manifestations populaires de le 28 mars prochain. Cette mobilisation fait suite à une résolution du Parlement européen appelant à la libération de l'ex-président nigérien Mohamed Bazoum. Réunie à Ouagadougou, elle dénonce ce qu'elle qualifie d'ingérence étrangère et réaffirme que la souveraineté du Niger ne saurait être remise en cause. Ces organisations lancent ainsi un appel à une mobilisation générale pour soutenir les décisions des États du Sahel face aux pressions extérieures. On rappelle, l'Union européenne a donné aux autorités nigériennes la date limite du 2 avril pour libérer le président Bazoum. Ce flash est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. À tout moment sur votre téléphone, si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Yam Pals Television get bad pʋʋrɛ fãa ne yibeoogo yaa yam leoogo tɩ d paam yãmb wakat kãngã dɩkd kɩba koɛɛsa ne moor sẽn be nusẽ n na n pʋɩ ne yã sãn-biisi pipi yaa y bãngẽ tɩ sã ne ligd zoma wotone wala tɩ wilg t'a vãad n leb n paase wala ligd koɛɛmsã wotone wã yẽ soaba yaa bũmb sẽn kẽnd sõm-sõmbo Burkina Faso kaane ad yaa bãng kãseng ninga sẽn yaa Afrik wĩndg sẽn lʋɩ tɩ n tẽms bãng kãsengã b sẽn boond koɛ-koɛ tɩ BCEAO wã bãmb n wẽ gɛɛla n kõ vẽenemã wotone tɩ b yeelame tɩ fo sã n na n gese ad Burkina Faso rãmba sẽn tar ligd vẽenesã wotone wã n dɩt wã sãn na n ges wotone sẽn sɩng ne 2023 ra tɩ wilg tɩ sẽn ta yʋʋmã tãab la bala a paasame bal koabg pʋgẽ t'a 67 la sẽn paas wotone wã fo sã n na n gese wala bank rãmba n leb n paase wala zĩig kẽer sẽn tõe n tʋʋm ne tɩ pa tũ ne yãk vẽeneg n kɩsã nebã pa kẽ wotone n ta ligd vẽenegã b sẽn kell n tʋʋm ne wã ye dɩl yaa rẽ n kɩte tɩ BCEAO rãmb wilgi tɩ yẽ wã meng pʋgẽ kɩtame tɩ bãmb maneg n paase ligdã maaneg pãng wotone tɩ b sẽn maan ligd vãt wotone la baa bãanegã wotone yaa bãan kuga wala wãn wãna yẽ soaba fãa yaa bũmb sẽn ta sẽn yɩɩd milliard tusri CFA ligdi la bãmb kẽesd yʋʋmd fãa woto sẽn na n yɩl n bala tɩ b tõog n paame t'a pa pao ye dõan dãmbã paama tɩ d woto yõke la a saba zoeame menem tɩ pa mi sẽn kẽ ye bãng tɩ tɩ yaa zaam n dimaasã wotone la b paam t'a bõe n boond tɩ droogã kaara yembr pʋgẽ yaa staff kaarã n kell yõk n deege yaa kaarã sẽn da yi wagdgo yaa wagdg ne wa yugi sura sʋka bala yaa niu la yella sẽn maan wotone wã dɩl yaa dõan dãmbã sẽn wa n na n tɩ vaɩs teedã la b wa n tɩ yã wotone tɩ pasaas rãmba teed sʋka korg n da be beene ne droogã wotone dɩl ned ninga sẽn wẽnda yaa yẽ so teedã neda zoeya wotone dɩl kɩtame tɩ b paam teedã n deeg yẽ yaa sɩda la b wilg tɩ b na n kẽ vɩsg pʋgẽ n tõog n. n wʋm yel-kãngã võore mobil la yẽ b basa kaara t'a kell n kẽng a tʋʋma n dɩka sor n looge la b wĩnga n ba tɩ vɩɩsg na n maaname kɩtame tɩ staff rãmb meng yiis koɛɛga sãbs yella pãng sẽn tõe tɛk n wilg tɩ bãmb me tʋmda pãng sẽn tõe tɛk vẽenem na zĩndi la client ba yaa fo sẽn ne wã bala pa mi fõn na n yaa maaneg to-to. Bãmb me tara zĩis kẽer b sẽn pa vɩɩsde a yãool n pa vɩɩs bɩ tõe n wa tɩ mikame bãmb me pa tar sor n tõe n vɩɩsrẽ dɩl b mi n wa tɩ solga teed kẽer be la yã wã pa bãmb tʋʋmde bãmb meng na n sõngame tɩ b gẽes neda. Sẽn na n basem sãn-biisi tʋʋm kãseng n zẽk n wat wotone AES tẽms wʋsg pʋsẽ tɩ d sã n tõe n yeel wotone ad yaa AES tẽmsã nin-buiido bãmb n tãsem pa walm n wĩneg tɩ marsã kiuugã n wata rasem 14 wã bãmb na n yɩame n maan dãamde tɩ b sẽn be zĩig ning fãa bos tõog n wʋme. B yeelame tɩ yaa Union européenne député rãmba sulli sẽn yɩ n yet tɩ rɩla pake Niger tẽngã na kʋdra Mohamed Bazoum n basa yaa yã wã n pa ta bãmb daabo tɩ bãmb gesg pʋgẽ yaa kẽes toogo zãma n zẽng yɛl pʋgẽ kẽes toog sẽn pa pak zĩigẽ tẽng sẽn soa a menga n tʋʋmda tʋʋma yel kɩtame tɩ sula wã rãmba b zoe n boond nin-buiidã ba tɩ b raoond neere tɩ marsã kiuugã ra sẽn 14 sẽn watã bɩ bãmb yi bala n naag taaba n wĩnig tɩ AES tẽmsã na namsã sẽn naag taab n tik nug n zẽk koɛɛg n wĩnge tɩ yella wotone bãmb kɩɩsda lame la pa sakda wã bãmba nin-buiidã me pʋg la rẽ pʋgẽ b sẽn date yaa Union européenne rãmba b yã AES tẽms woto n bas tɩ ba kãensã n da be d nusi wẽnna sõsgd laafɩ.